Ramdam natin ibang simoy ng hangin. Ito ay tanda na mayroong darating. Pagsilang ng sanggol doon sa Bethlehem, siya ang nagligtas ng kasalanan natin. O bakit pa nalimutan na natin ang siyang tunay na diwa ng Pasko? Mag-alay sa ating kapwa, lalo't di pinagpala, tayo ay magmahal nang walang kapalit. Ako si Michael Rojas ng Radyo Pilipinas. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay isa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Sana'y maghilom na mga sugat natin, kahit iba-iba paniniwala natin. Kaya ngayong Pasko, magkasundo tayo. Pareho lang naman, maganda ang hangarin. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay isa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay iisa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Usapang Agrikultura. Ang inyong source of daily agri-news. Talakayang siksik sa kaalaman. Hatid ay impormasyon mula sa pamahalaan. Pagpapayaman sa ating mga likas na yaman para mas mapaunlad pa ang isa sa mga pangunahing kabuhayan sa ating bayan. Usapang Agrikultura, dito lang sa Radyo Pilipinas. Hatid ay balita, impormasyon at sari-saring kaalaman tungkol sa sektor ng agrikultura sa ating bayan. Usapang Agrikultura, kasama ang Department of Agriculture. Alamin ang mga hakbang ng administrasyon para mas mapaunlad pa ang iba't ibang industriyang agrikultural at pakinggan ang mga proyektong handog sa mamamayan upang mapalago ang kanilang mga kabuhayan. Usapang Agrikultura, Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Radyo Pilipinas. Maupay nga adlaw ha aton ngatanan. Adi kita hini naton programa nga Usapang Agrikultura, syempre hatag ha iyo han Department of Agriculture, Regional Field Office 8. Iyo ngay-an ikakaupod hini na aton programa is hi ako, hi Elizabeth Hugo. So, hinaot unta is updan ako niyo ha sakob hiton usa ka oras para maghatag ha iyo han mga updates hiton mga activities nga gindumara ngadi ha Department of Agriculture. So, para po maging updated po kamo, is pwede po niyo i-follow, i-like, ngan i-share po iton amon Facebook page, iton Eastern Visayas, Department of Agriculture, Eastern Visayas. Ngan pwede gihapon kamo mag-scan ngadto han QR code, ini po na QR code para hiton aton mga konsumidor, para maging updated ini hira hiton mga pamresyohan ha pagkayana ngadto ha merkado. So, before kita, ano, mag-start hini na aton programa, ano, maghatag ha iyo han update han nakalabay nga mga adlaw hiton activities, is adi la anay i-greet naton an aton Regional Executive Director nga hi Sir Rodel G. Macapanyas, ngan sugad gihapon han aton Assistant Regional Director nga hi Ma'am Jeneline Almeria. Good morning po ha iyo, ngan sugad gihapon han aton mga Division Chief ngadi ha Department of Agriculture, ngan han aton mga colleagues gihapon. Good morning po ha iyo ngatanan, ngan han aton mga attached agencies na ada nabulig ha aton. Ngan ada gihapon an aton, syempre, an mga nanmamati ha pagkayana, good morning po, ngan han aton mga parag-uma, ngan sugad gihapon han aton mga konsumidor, mga puropangisda gihapon. Good morning po ha iyo ngatanan. Ngan yana po mahatag po kita hiton aton update para hiton aton mga gindumara nga activities han nakalabay nga adlaw. Kundi dida man gud han nakalabay nga adlaw, ano, nagdumara po kita han launching han 20 pesos na bugas ngadto ha Eastern Samar. Kundi amo ini an 20 pesos na bigas meron na sa Este. So, dako po ini nabulig para hiton aton mga konsumidor, labi na ha aton mga vulnerable sector, which is an aton 20 pesos na bugas is diri la po para ha mga vulnerable sector, ha. Para po ini na han ngatanan. Makakapalit po iton aton mga konsumidor, like for example, han aton usa ka pamilya, makakapalit po ini hira hin lima kutob 10 kilos na bugas, na iton kada kilo hiton bugas is aada la ha 20 pesos. So, kon 10 kilos ka bugas iton imo papaliton, is aada ini ha 200 pesos, di ba? So, dako na iton matitipid naton. Kay ngadto po ha mga merkado, iton presyo po ha pagkayana han bugas is aada ha 45 pesos kutob 60 pesos. Kon makikita naton ngada hiton aton price monitoring update, ngada hiton amon Facebook page, amo po iton pamresyohan ha pagkayana hiton mga bugas. So, para po niyo mabaroan an naging kamutangan han paglunsar naton hini na aton 20 pesos bugas ha Eastern Samar, is adi po naton pamatian naton an mga naging mensahe han pira naton nga mga presente. Like for example, han aton Provincial Agriculture Officer nga hi Sir Virgilio Capon, ngan sugad gihapon nakadto an aton AMAD Chief nga hi Sir Francis Rosaroso. Ngan may-ada gihapon naton representative coming from NFA, nakadto gihapon ini hira kay ka-partner po iton NFA hiton aton pagkuan hini, pag-implementar han 20 pesos na bugas. Kay didto po kita nakuha han bugas naton ha NFA, ha. Pero ayaw kamo kahulop. Kay it aton kinukuha na bugas ngadto ha NFA is maupay po ini na klase na bugas. Opo, kay iton iba kasi iton mindset han aton pira nga mga mulupyo na kon tikang ha NFA iton rice, is diri maupay na klase. Actually, kon makikita niyo, kon personally niyo makikita ngadto an mga bugas, is maupay po ini hiya na klase. Ngan ginklaro gihapon han NFA na amo iton na an ira mga ginhahatag nganhi, parang gindidistribute na mapapalit han aton mga mulupyo is an mga locally sourced gihapon ini, coming from our local farmers. Opo. So, adi pamatian naton an ira mga naging mensahe. Kita an Eastern Samar in sige nga nakakakarawat hin mag-upay nga programa tikang ha national government, labi na hiton Department of Agriculture. Hin diri pa la maiha ngani, aton pa la iglulunsad liwat an pagkamay-ada han pag-mechanize, modernization han panguma han Eastern Samar, isa liwat ini nga ayuda, bulig, pinaagi han Department of Agriculture diin an aton mga parauma, labi na an humay in makakatagamtam na hin mga makinarya nga libre, pinaagi hiton pamumuno ni Sir Rodel hadi region, ug sugad man kan Governor RB hiton province of Eastern Samar. Yana naman nga adlaw, ira ini ginsabutan, ira Gov RB, ni DA Regional Director, pinaagi han mando han national government, pinaagi hiton aton Presidente Bongbong Marcos, nga maglulunsad kita yana nga adlaw han benteng bigas, mayroon na Eastern Samar, meaning makakapalit na kita hin barato, high quality nga rice, ha tag 20 pesos la kada kilo. Palakpaki ta hi Gov RB, palakpaki ta hi DA, palakpaki ta hi President BBM. Han mga nakalabay nga bulan, an pinili la nga makakapalit hini nga bugas, an tinatawag la nga mga vulnerable sectors. An mga senior citizen, an may-ada mga karadngaman, an ginpopobrihi. Yana, rice for all. Pwede na makapalit bisan hin-o han tag 20 pesos kada kilo nga bugas. Ginsabutan ini han mga mayor han Department of Agriculture, ngan hira Governor RB. So, dida hini iton role hiton provincial government, diri la it pagpasilitar hiton pagbaligya, kundi in panginano para hiton pag-improve hiton rice production hiton aton probinsya. Kay waray ta man igbabaligya nga bugas kon waray manguma, diri naton ma-improve hiton production performance hiton panguma hit humay dinhi hiton Eastern Samar. Kung we are going to also promote this program so that they can avail of this. And in fact, there are, siguro siring ko, diri pwede, waray taga Dolores dinhi. May-ada kasi kami processing hin piñato, which uses rice. Pero diri na pwede, ano, kay may minimum man. So with that, we are there. DTI is always there to support an aton mga beneficiaries. And thank you, President Ferdinand Marcos, for this BBM, Bigas, 20 Bigas Meron, BBM. And so with the downloaded from app and then also facilitated by our Department of Agriculture and then with the Office of the Provincial Agriculturist and our very own Governor RB Evardone. So, we are happy. Happy ba kita? Yes! Tag 20, mamay? Gin-compute ko, 61% na hi aton na ano, an aton na mawas, an aton usa ka kilo nga bugas, ano? So, and gone were the days nga nasiring maraot kuno, diri na, diri na. I also help, diri na maraot nga bugas. Kay an hadto nga panahon, ano, di ba, nagiging impression. So, let us all help our government to spread the word nga maupay na nga bugas it at mapapalit. Di ba? Okay, diri ini nga kumpara han una nga panahon. And these are sourced out from our local farmers. So, bulig an naton an local farmers. So, diri na, waray na. That's why we also appreciate the government for not allowing the importation of rice so that mabuhi an aton mga farmers para an aton production asya an aton ipapatronize. So, ayos ini, ano? Ayos nga programa ni? Ngatanan ni programa? PBBM. Okay, so, nasiring hira, diri posible. Lahat posible. Ano? So, damo an makaka-avail, damo an mare-reduce an ira pagpalit han bugas. Kay amo gud an aton staple food, ano. So with that, salamat DA for this. And then, I congratulate actually the Office of the President and also through the Department of Agriculture, Office of the Provincial Agriculturist, for this wonderful and very responsive, responsive kay puro kita, ano siya? Puro kita reklamo, nagtitikataas an presyo. So with that, salamat ngan DTI is always there to support whatever programs na ipapalusad han Department of Agriculture. Balitaw, timing nga magpapasko, mapapamasko kita han barato nga bugas tungod nga nagsaad man gud hi Presidente Bongbong nga iya mapapahibubo it presyo hit bugas. So, katumanan ini han iya mga saad aanhi ha aton ngani, aanhi ha Eastern Samar, kay karuyag niya nga ngatanan mauswag it mga tawo. Walang maiiwan sa laylayan, siring pa. Iba na it. Balitaw. So ipapaabot ha aton ngatanan, rice for all. Bugas para hit ngatanan, regardless na kon ano kamo nga sektor, aton la siguruhon nga yana, dara niyo an iyo mga valid IDs. Bisan ano nga ID nga may-ada niyo lawong. Lawong nga ID, valid it iya didto. So, kay i-explicar naton, ano, nga kinahanglan magsaralahid kita. So, amo adto, ano, an naging kabug-osan nga mga mensahe han mga presente during han aton launching han 20 pesos bugas ngadto ha Eastern Samar. Pero aside hini nga mga mensahe, may-ada gihapon naton mga gin-conduct nga mga interviews para han mga nanmalit han 20 pesos na bugas. Adi po, pamatian naton an aton naging interview han usa naton na nagpalit hini na 20 pesos na bugas. Pamatian po naton. Taga Mawas, Maydolong, Eastern Samar. Nagpapasalamat ak nga may-ada hin sugad hin hini nga presyo nga bugas nga makakabulig na iton pamilya. Minus gastos kay an una nakon napapalit tag 57, yana. Dako na ini nga bulig ini nga ginhatag nga tag 20 pesos la, ano. Karuyag mi ko, padayon la ako ini kay siyempre kanan mga pobres, mga pobres man kami. Ngan amo po adto an naging interview naton han usa naton nga nagpalit hini na 20 pesos na bugas ngadto ha Eastern Samar. Kon diin ano, naghihingyap man gud an aton pira nga mga manmaralit nga magpadayon po ini na pagkaada hin 20 pesos na bugas, tungod man gud nga dako na po ini nabulig para ha ira. Kay di ba, yakan ko pa man, 200 pesos ha 10 ka kilo, no? So, dako na ini na bulig para ha ira. Kay iton ira natitipid is ipapalit na daw la kuno nira hiton ira igsusura. So, or hiton utanon, or isda, or ano pa man na pwede nira pa mapalit, di ba? So, dako na po ini na bulig. So, I do believe, oo, na sana po talaga magpadayon po ini na aton 20 pesos na bigas para hiton aton mga molupyo. So, amo po adto, mga kasangkayan, an aton update han gindumaran naton na activities or han paglunsar naton han 20 pesos na bugas ngadto ha Eastern Samar. So, para po hiton aton mga molupyo na napakiana kun san-o gihapon ngadto ha ira lugar, maabot po kita hiton na time na makadto po gihapon kami or magdudumara kita hini na paglunsar hini na 20 pesos na bugas ngadto hiton iyo mga lugar. Pero kon may-ada niyo nababatian na may-ada nga diha sapit niyo nga munisipyo na nagka-conduct hini na 20 pesos na bugas, is pwede po kamo po makadto kay diri la po ini para hiton dida na munisipyo, kundi open po ini para ha natanan na aton mga molupyo. Opo. So, again, an gindumaran naton na paglunsar hini na 20 pesos na bugas is maabot po ha 200 bags na rice or 200 sacks na rice an aton parang i-disburse na pwede mapalit han aton mga molupyo ngadto ha Eastern Samar. Pero an target po hadto naton is 400 po ka bags an naka-allocate ngadto ha Eastern Samar. Opo, hini la na aton paglunsar. Pero hadto na time is 200 po an nakadto. So, ha mga masunod na adlaw or bangin buwas or next week is an another 200 gihapon an igka-conduct nira na pwede mapalit han aton mga molupyo. So again, amo la po adto an aton gindumara nga activities ngadto ha Eastern Samar. Para po kamo maging updated hiton aton mga gin-mention nganhi nini na aton Usapang Agrikultura is pwede po niyo ma-follow, like, or share iton amon Facebook page, iton Department of Agriculture, Eastern Visayas. So, dinhi la anay naton, ano, temporaryo tapuson ini naton programa. Ini ngay-an hi Elizabeth Yugo. Damo nga salamat ngan maupay nga aga ha aton natanan. Usapang Agrikultura dito sa Radyo Pilipinas. Hatid ay balita, impormasyon at sari-saring kaalaman tungkol sa sektor ng agrikultura sa ating bayan. Usapang Agrikultura, kasama ang Department of Agriculture. Alamin ang mga hakbang ng administrasyon para mas mapaunlad pa ang iba't ibang industriyang agrikultural at pakinggan ang mga proyektong handog sa mamamayan upang mapalago ang kanilang mga kabuhayan. Usapang Agrikultura, Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Radyo Pilipinas. Hatid ay balita, impormasyon at sari-saring kaalaman tungkol sa sektor ng agrikultura sa ating bayan. Usapang Agrikultura, kasama ang Department of Agriculture. Alamin ang mga hakbang ng administrasyon para mas mapaunlad pa ang iba't ibang industriyang agrikultural at pakinggan ang mga proyektong handog sa mamamayan upang mapalago ang kanilang mga kabuhayan. Usapang Agrikultura, Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Radyo Pilipinas. Serving the Republic of the Philippines for more than 75